Selamat pagi dan salam sejahtera. Hari ini saya akan membentangkan tentang ekonomi feudalisme di Jerman. Pada abad ke-16, Jerman juga masih mengamalkan sistem ekonomi feudalisme yang mengutamakan kegiatan pertanian sebagai sumber pendapatan kerajaan. Golongan petani telah ditindas dan akhirnya mereka menuntut agar kerajaan melakukan pembaharuan agar meningkatkan lagi taraf kehidupan mereka. Dengan campur tangan kerajaan, akhirnya ekonomi feudalisme di Jerman semakin berkembang. Sistem ekonomi feudalisme yang diamalkan oleh Jepun dapat dilihat dalam 3 bidang utama, yaitu pertanian, perindustrian, dan institusi keuangan. Bidang yang pertama adalah bidang pertanian. Pada abad ke-16 Masehi, bidang pertanian merupakan sumber utama ekonomi Jerman yang diusahakan oleh 90% masyarakat petani. Pada ketika ini, petani di Jerman masih bergantung kepada tuan tanah dan terikat dengan sistem perhambaan. Di Jerman, kegiatan pertanian menggunakan sistem 3 bidang pertanian, yaitu tanah yang diusahakan ditanam dengan tanaman bijirin. Peralatan yang digunakan seperti tenggala masih diperbuat daripada kayu dan menggunakan binatang untuk menggemburkan tanah. Selepas musim menuai, binatang ternakan dilepaskan untuk meragut rumput. Petani-petani Jerman juga dibebani dengan cukai tanah dan tidak bebas melakukan pekerjaan lain seperti memburu, menangkap ikan, dan memotong kayu. Mereka juga hanya menurut perintah tuan-tuan tanah. Malahan, kemiskinan petani pada abad ke-16 dapat digambarkan apabila seseorang petani meninggal dunia. Tuan tanah akan menyediakan keranda untuk petani. Seterusnya, bidang yang kedua adalah bidang perindustrian. Di Jerman, industri tekstil diusahakan secara besar-besaran pada abad ke-16, bukan sahaja untuk pasaran dalaman, malahan untuk diekspor. Kain dan teknik pengeluaran sutra yang diimport masuk ke Eropa oleh pedagang Arab pada abad ke-16 di Italia telah berkembang luas ke seluruh Eropa. Jerman juga mengusahakan perusahaan sutra dan tidak lagi bergantung kepada kain import dari Asia dan Persia. Lepas perang 30 tahun, industri tekstil berkembang di desa di mana masyarakat desa mengeluarkan pakaian yang berasaskan kain bulu. Perkembangan perdagangan telah membawa kepada perkembangan bandar perdagangan di Jerman Utara. Kekayaan bandar ini datang daripada perdagangan bijirin dari Baltik. Seterusnya, bidang ketiga adalah institusi keuangan. Bank-bank Italia tidak dapat memberikan bantuan keuangan atau modal kepada perdagangan serta tidak dapat membiayai perdagangan di Lisbon. Berikutan kemerosotan import akibat permusuhan dan penaklukan Turki Uthmaniyah. Persaingan daripada Portugal dan Spanyol, bank-bank Jerman pula banyak menyumbangkan bantuan keuangan atau modal perdagangan kepada pedagang Jerman untuk menjalankan urusan perniagaan dengan Spanyol. Kesimpulannya, kepesatan perkembangan ekonomi feudalisme di Jerman banyak didorong oleh peranan yang dimainkan oleh golongan petani. Hasil keluaran petani yang semakin meningkat setelah pembaharuan yang dilaksanakan oleh kerajaan telah membawa kepada perkembangan institusi dan perdagangan yang didominasi oleh golongan saudagar.